Kunjumara kami ni borok rok nang bulai tong ha sini Kristen borok no kunjumara kami balai ke angkong khalai ta jang preaching khai thani wo tai to ni kot ma ka ha pirani sang khale mani wo kunjumara paran borok rok ate khale tong sini shakao nai be diule manak ma lama ba nugriya suri bai di joto suri bai jati kami ni borok rok nang bulai tong ha sini Kristen borok no kunjumara kami balai ke angkong khalai ta jang preaching khai thani wo tai to ni kot ma ka ha pirani sang khale mani wo kunjumara paran borok rok ate khale tong sini shakao nai be diule manak ma lama ba nugriya suri bai di joto suri bai jati